ТӀехьаьжжина, Дала сайна догӀуш долуш йолу рицкъ Дала хьалурза ма бохий? Дала мукъалахь цхьа а хӀума ца деш, оха метте маьждиг чохь Ӏийр ву-кх ша аьлла, вагӀан чу охьахиира боху цхьаъ. ТӀаккха чу охьахиъна Ӏаш, тӀаккха делахь, оха маьждиг чохь цхьа стаг ву ма бахара. Доьшуш, цунна яа ма эцна, яха ма еза со аьлла, цхьа зуда яхара боху цу чу. Чу а яхна, и зуда хьаьвира боху, хьалла сонне Ӏаш хилла яра, тӀаккха цига бӀаьрг ца тухуш, дӀа ара яьлла, кху чу саг ма вац аьлла, букъ берзийна ара йолуш йолчу, «Ахьа!» аьлла, йовхаш туьйхира боху тӀаккха. Я, хилла кху чу саг аьлла, юха а еана, и цунна ша веана, и рицкъ цунна охьа а делина, меллаша яла а яьлла, дӀаяхара боху. Дера вазлора. Рицкъ хьалур долуш ма ву, амма цхьа бакъду баьхьна хила деза, йовхарш тоьхна эр бу хьан дера, ма ву.